Seemtirnak a tumpi 41. Joseph in Faro ih mang a let. Kum hnih a kim hnuah Faro in mang a man ih a mang cun Nail tiva kap ah a ding ih tiva sung ihsin cawpi a tum zetmi le mawi zetmi pasarih an hung suak ih hrampi note an hung ei hmuarhmo kha a hmu. Cuih hnuah cawpi dang pasarih a ṭawl thengtheng le a mawi lo zet tiva sung ihsin an hung suak ih a hmaisa cawpi thau pasarih kiangah tiva kap ah an hung ding. Cule cawpi ṭawl pasarih in cawpi thau pasarih pawl cu an ei ṭheh. Cun Faro cu a ṭhang. Cuih hnuah a ihsal ih mang a mang sal. A mang ah fangcang kung pakhat ihsin a bor ṭha zet le ah a cu zetmi fangvui pasarih an suak. Cun nelrawn thli ih nuaisiat reprepmi le a hiva sialsialmi fangvui pasarih an suak ve. Cule a sia zetmi fangvui in a bor zetmi fangvui pasarih cu an dolh ṭheh. Cun Faro cu a hung ṭhang ih a mang a si kha a thei. A thaizing cu a lung a nuam lo ngaingai ih Izipt ram sung ih pol pawl le mifim hmuahhmuah a ko ṭheh. Anmah cu a sim ṭheh hai nain a sim fiang theitu zohman an um lo. Cutikah sabitti petu pa in Faro hnenah, "Bawipa, ka mawhzia cu tuihsun ah ka phuang ding. Na hnaṭuantu pawl ih tlunah na thin a heng ih sangtuah hotu pa le kei cu siangpahrang inn kiltu pawl hotu bawi ih inn ah thawng in thlak. Zan khat ah kan pahnih in mang kan man. Kan mang cu sullam neimi veve a si. Culai ah Hebru tlangval pakhat siangpahrang inn kiltu bawi ih hnen-um pa cu kan hnenah a um ve ih kan mang pawl cu amah kan sim. Kan mang cu in letsak ih a sullam in sim. Cule a sim vek rori in a kim ṭheh. Kei in ka hnaṭuan ka ṭuan sal ih sangtuah hotu pa cu na that a si," tiah a ti. Cutikah Faro in Joseph cu a ko ih zamrang tein thawnginn ihsin a suah. Joseph cu a metfai awk ih hnipuan a thleng awk hnuah Faro hmaiah a ra. Cutikah Faro in, "Mang ka nei ih zohman in an let thei lo. Nang cu mang an lo simmi fiang tein na let thei ti in sim," tiah a ti. Joseph in, "Kei ih ti theimi a si lo, Pathian lawng in fiang tein a lo sim thei ding," tiah a ti. Cutikah Faro in, "Ka mang ah Nail tiva kap ah ka ding ih tiva sung ihsin cawpi thau zet le mawi zet pasarih an hung suak ih hrampi note an hung ei hmuarhmo. Cuih hnuah cawpi dang pasarih in a ṭawl tektek zet ih ruh lawng a tangmi tifiamfiam in an hung suak. Izipt ram pumpi sungah cuvek cawpi ṭawnṭai ka hmu dah lo. Cule cawpi ṭawl pawl in cawpi thau pawl cu an ei ṭheh." Cun mang ka man lala ih ka mang ah fangcang kung pakhat ihsin fangvui pasarih a borh zetmi le a cu zetmi an suak. Cuih hnuah nelrawn thli ih nuatsiat reprepmi hivia sialsial in fangvui pasarih an hung suak. Cule fangvui sia zet pawl in fangvui ṭha zet pasarih pawl cu an dolh ṭheh. Ka mang cu polh ka sim hai nain i letsak theitu pakhat hman an um lo, tiah a ti. Cutikah Joseph in Faro hnenah, "Na mang pahnih ih sullam cu an bangrep a si. Pathian in a tuah tummi a lo theihternak a si. Cawpi thau pasarih cu kum 7 a si ih fangvui ṭha zet pasarih khal cu kum 7 thotho a si. An sullam cu thuhmun khat a si. Neta ih a hung suakmi cawpi ṭawl pasarih le nelrawn thli ih nausiatmi le a hiva sialsialmi fangvui pasarih cu paam kum, kum 7 a si. Ka lo sim zo vekin Pathian in a tuah dingmi a lo hmuhnak a si. Izipt ram sung hmuahhmuah ah pawṭhat ngaingai kum, kum 7 a um ding. Cuih hnuah paam kum, kum 7 a tlung ding ih Izipt ram sung ih pawṭhat kum hmuahhmuah cu hngilh thluh a si ding. Paam ruangah Izipt ram cu a siat thluh ding. Pawṭhat caan cu zohman in an cing nawn lo ding, ziangahtile neta ih a tlung dingmi paam caan cu a nasa ngaingai ding. Na mang veihnih rori na manhnak cu Pathian in hi thu cu a nemhnget zo ih rei lo te ah a thleng ding tinak a si. Cu a si ruangah atu ah mi pakhat khuaruat thiam le mifim hril awla Izipt ram pumpi ṭuanvo latu dingah ret aw. Ram sung ih hnaṭuantu dingah hotu pawl tla ret awla pawṭhat kum, kum 7 sung ih neihmi rawl sung ihsin ṭhen nga ih ṭhen khat khawlter aw. Hi rawl hmuahhmuah cu a ra dingmi pawṭhat kum sungah khawm ṭheh hai seh. Nangmah ih thu in hna an ṭuan pei ih khuapi kip ah rawl cu an khawm pei ih an kil pei. Hi rawl pawl cu paam kum, kum 7 a rak thleng tikah Izipt ram sung minung pawl an thi ṭheh lonak dingah khawl ciami rawl a si ding, tiah a ti. Josef cu Izipt ram uktu ah a cang. Josef ih thusimmi cu Faro le a tlangsuak pawl an lung a kim tuk lawmmam ih Faro in, "Hi pa vekin Pathian Thlarau ih umpimi midang khuiah so kan hmu ding?" tiah a ti. Cule Faro in Josef hnenah, "Pathian in hi thil hmuahhmuah hi a lo hmuh hrangah nangmah hnakin thil a theihthiam sawn le a fim sawn zohman an um lo. Curuangah nangmah hi ka ram zohtu ah ka lo tuah pei ih ka minung pawl in na thu an lo ngai ding. Siangpahrang ka sihnak lawng hi ka lo hleihnak a si ding. Atu ihsin Izipt ram pumpi uktu bawi ah ka lo tuah a si," tiah a ti. Cu ṭheh in Faro in siangpahrang hming kengmi zunghruk cu a phoih ih Josef ih zung ah a hrukter. A mawi le a mankhungmi hnipuan in a tuam ih sui ṭhi a hngawng ah a orhter. Siangpahrang tohnak sangtu rangleng ah a toter ih a hmaikiltu ralkap pawl in a hmai ihsin, "Nan lu kun uh," tiah an au thluahlo. Cuticun Izipt ram pumpi uktu bawi ah Josef cu a cang a si. Cun Faro in Josef hnenah, "Keimah cu siangpahrang ka si, asinain nangmah ih thu loin Izipt ram sungah zohman an kut ke an cangkai thei lo ding," tiah a ti. Cule Josef cu Zafeniat Paneh tiah Izipt hmin an sak. Heliopolis khua ih puithiam Potifera ih fanu Asenat cu nupi ah a ṭhitsak. Josef cu Izipt siangpahrang Faro ih hnaṭuan a thok tikah kum 30 a si. A feh ih Izipt ram a kil le a deng tiangin a tlawng. Pawṭhat kum, kum 7 sungah rawl cu ei cawk loin an nei. Pawṭhat kum, kum 7 sung rawl tamzet an neih sung hmuahhmuah Josef in Izipt ram sungih rawl cu a khawm ciamco ih khuapi ih kip ah a khawl. Khua kiangkap ih lo rawl pawl cu a cuih khua sungah a khawl. Rawl a khawlmi cu a tam ngaingai ih tifinriat ih vutnel a bang. A rawl khawlmi cu a tam tuk thlang hrangah a tah khal an tah nawn lo, ziangahtile tah cawk ding a si lo. Paam kum a thleng hlanah Josef cu Heliopolis khua puithiam Potifera ih fanu, a nupi Asenat in fapa pahnih a hring. Josef in, ka zonzaihnak hmuahhmuah le ka pa ih innsang thu khal Pathian in i hngilhter zo," tiah a ti ih a fapa hmasa min cu Manasseh tiah hming a sak. Cun, "Harsat ka tonghnak ram ah Pathian in fate i pek," a ti ih a fapa pahnihnak hmin ah Ephraim a sak. Izipt ram sungih pathat kum, kum 7 cu a rung cem ih Joseph ih a rak simcia bangtuk in paam kum cu a rung thleng ngaingai. Izipt ram lawng si loin ram dang hmuahhmuah khalah paam a tlung ve. Asinain Izipt ram sungah cun khuazakip ah rawl a um. Izipt ram sung hmuahhmuah ih paam a thleng tikah ram sung minung pawl in Faro hnenah rawl an dil. Cutikah Faro in Joseph hnenah, "Feh uhla, a lo sim vekin tuah uh," tiah a ti. Izipt ram sungah paam cu a nasa zet ih ram sung mi pawl rilrawng ih an um tikah Joseph in rawlrethnak innpi pawl cu a ong ih rawl cu Izipt mi hnenah a zuarh ciamco hai. Leilung tlun hmuahhmuah ah paam cu nasa zet ih a tlung ve ruangah mi hmuahhmuah cu phurhsum dingin Izipt ram ah Joseph hnenah an ra ciamco. Seemtirnak a tumpi 41.